Ya, kembali lagi bersama-sama Il, dan di kesempatan kali ini kita akan mencoba melanjutkan reaction anime dari Kusuria no Hitorigoto. Yang dimana di episode sebelumnya kita udah lihat nih si Mau memikirkan sebuah teori di mana apa yang terjadi pada saat ledakan dari gudang tersebut. Gudang ya, kalau tersalah ingat. Dan ternyata dari pikirannya Mau ternyata gudang itu meledak karena ada debu-debu tepung yang terperangkap di ruangan tertutup. Jadi pas ada pemantiknya si rokok pipa itu maka langsung duar gitu. Dan kayaknya ya mungkin aja di episode kali ini bakal lebih di highlight lagi siapa yang memberikan rokok pipa itu, karena kita masih belum tahu dari episode sebelumnya ya, masih belum tahu. Dan ya kita lihat aja nanti seperti apa kelanjutannya. Dan daripada berlama-lama di opening, langsung aja kita ke episode reactionnya. Let's go. Oke, langsung aja kita ke episodenya. Oh iya, dengan bantuan Mau tentu saja. Nah betul tuh, ada gadis pelayan yang membantu. Siapa sih Mau? Lama laki-laki ngegosip cowok anjir. Apa nih Lakang? Ini ya yang five villain cok. Apakah ini villain sebenarnya? Atau gimana? I don't know. Ikan mentah. Ada apa dengan ikan mentah? Mau jadi sashimi gitu? Oke, Gaoshun. Ada apa ini? Ada apa ini? Aha. 古い事件の資料ですね。10年前の消火でフグのナマスに当たって食中毒が起きたと。 Oh, keracunan ikan buntal. Malah ketarik ini orang, astaga. 今度その手の料理屋に連れて行きますから。 Anjir, langsung bersemangat gitu. 私はこの事件について仕事で関わっていたことがありました。これとよく似た事件が最近起こったということで、元同僚に相談。 Oh, dia ya, silakan ya yang minta tolong. よく似た事件。官僚がフグのナマスを食べて昏睡状態に陥っているのですよ。昏睡状態。申し訳ありません、ガオシュン様。それは私が聞いてもよろしい話でしょうか。問題ありません。シャオマオは自分の立場をわきまえていますから。つまり喋るなと。それに今さら毒の出てくるこの話を途中で切ってもいいのですか？どうぞお話の続きを。今回ナマスにはフグの皮と身を湯引きしたものを使っていたそうです。それを食べて昏睡状態に陥ったと。フグの身ですか？毒が多いのは肝などの内臓 buntal yang beracun itu susnya ya? ええ、皮と身です。 Yang paling 身は比較的毒が薄いはずなのに。まあ、種類や環境によっては身に毒がある場合もあるかもしれない。別におかしな点はないのでは？それが今回の事件も前の事件も料理人はフグを調理に使っていないと言い張っているのですよ。 Kenapa bisa keracunan ikan buntal kalau tidak dihidangkan lewat ikan buntal? それだけではありません。倒れた二人。今回の役人と前回の商人は共に美食家で珍味を好んでいました。普段から魚の生肉などもよく食べていて、フグも好物だったそうです。 Harusnya lebih tahan ya, tapi kenapa pas makan ini langsung pingsan gitu ya? Koma coy. 内臓や皮がすべて発見されたことから肝は食べていないと判断されました。 Yang paling beracunnya juga tidak 2つの dikonsumsi. 事件の料理人は共にフグは前日の料理に使ったもので、ナマスには別の魚を使ったと無罪を主張しました。しかし証人となる人間がいなかった。役人は料理をすべて食べ終えた30分後、中毒症状を起こして倒れ、痙攣していたところを発見されました。案外しっかり調べてるんだな。適当な調査で犯人をでっち上げるろくでもない役人もたくさんいるのに。どう思われますか？症状はフグの毒みたいですが、今の話だけでは何とも。ガオシュン様、
もう少し情報を集めて mau mau tertarik dengan kasus ini. わかりました。調べておきます。 Sorry guys sambil minum. 今の季節なら生ゴミを数日置いていたとしてもおかしくはない。別の魚を使ったという話も残りカスが見つかっていて矛盾はない。何の話をしてたんだ。Wah, buset. Bukannya gitu amat. ガオシュンの話をやけに熱心に聞いていたようだが。面白い話なら人は耳を傾けるものですから。おいちょっと待て。お前俺の話はよく途中で。それでは Berarti tidak tertarik. いただきます。おい Kesian まだ banget 話終わってない。あらあら、動かないで。ほら、じっとして。シャオマオ、昨日の話ですが。 Oh, dicari ya informasi lebih 調 dalam. 理書です。 Oke, 使用人の証言だと、主人に出す料理はほとんどここに書かれている。 bahan-bahannya あ semua りがとうございま yang す。 disajikan ke ini pelanggan. I see. 湯引きした魚に細切りの野菜を加えて酢で和える。ナマスの作り方に特におかしなところはないですね。酢の配合は何種類か書かれていますが、材料は詳しく書かれていません。おそらく季節によって手に入る魚や野菜が変わるからでしょう。これでは肝心の何を使って作ったかがわかりませんね。わからないのか。話に加わりたいらしい。で何がわからないって。ああ、お食事前ですから。分かっている。ずいぶん子供っぽいことを。事件が起きたのは1週間ほど前です。冬場の野菜となると、ナマスの材料は大根か人参といったところですか。Ada apa dengan lobak? 海藻を使ったと言っていまして。海藻ですか。海藻です。珍味を好むということは変わった海藻を入れることもあるだろう。もしよろしければその家の厨房を見せてもらうことはできませんか。Oh, oke oke oke. ガオシュン様からここに来るようにと言われたのですが。バセンだ。バセン。話は聞いている。マオマオです。これから屋敷に向かうが、お前はあくまでも私のお付きだ。いいな、勝手なことはするなよ。わかりました。向こうに行けば屋敷の下男が厨房を案内してくれる。はい。さすがガオシュン様、仕事が早い。それにしても見たことない武官だな。誰かに似ている気がするが。Seorang siapa cuy? よくは思われてなさそうだが、まあいいか。Aku nggak ngeh siapa-siapa cuy yang mirip sama orang itu. こちらが厨房です。毒の一件以来使われておりません。おい。勝手に入るな。出て行け。 Apa sih? Kenapa ini orang? 連れてきたのはお前か。ちゃんと奥方に確認は取っています。それにこれは仕事ですので。それは本当。 Kayak takut diketahui sesuatu gitu loh. それとも何か不都合でも。勝手にしろ。誰ですか。旦那様の弟君です。旦那様が昏睡状態になって奥方様も疲労で寝込んでしまい、弟君が屋敷を取り仕切っていまして。そういうことですか。バセン様。ああ。調理器具は料理人が洗ってしまったらしい。他には。Apa nih? Benda apakah yang ada di dalam guci? Apa ini rumput laut? これは。ああ、旦那様が好きなやつだ。お気に入りでよく食べておられましたので毒はないと思いますが。嘘はついてなさそうだな。だそうだ。 Kenapa sih ini orang? 早く帰ってくれ。 Sabar atuh kan dicek dulu. ご迷惑をおかけしました。
なんで簡単に引き下がったの？引き下がったとは思っていません。ngambil sampel. Nice. これ不思議なんです。この海藻が取れる時期にはまだ少し早い。だからといって塩漬けにしたところで今の時期まで持つものでもありません。なるほど。おそらくこの近辺で取れたものではないと思います。Jadi bisa jadi beracun gitu. 貿易で南から仕入れたものだとか、どこから仕入れたのかわかると良いのですが。分かってくれたらしい。なら私も私のやるべきことをやろう。なんだこれは？屋敷から持ってきた rumput laut。事前に2つに分けて水にさらしておきました。なぜ人士様もいるのだろう。調べたところ、やはり海藻は南方から持ち込まれたものでした。下男の証言では、主人が冬場にその海藻を食べることはなかったとのことでした。料理人からも普段使っている海藻と同じ種類で毒のはずがないと。同じ海藻なら毒がないというわけじゃないんです。もしかしたら南ではあまりこの海藻は食べる習慣がないのかもしれません。美食家の役人の好物だと知った交易商が金になると思ってわざわざ地元民に海藻の塩漬けを作らせたとしたら、それのどこが問題になるのだ？世の中には毒が無毒になることがあるんです。例えばうなぎには本来毒がありますが、血を抜いたり加熱することで食べられるようになります。この海藻の場合は石灰水につけることが必要だ。jadi dia beracun tapi harus diinin dulu ya, diproses dengan bagus. 石灰水につけたものとそうでないものです。Ya dimakan. 大丈夫です。多分。Mungkin. ご安心を。ちゃんとオート剤はここに。自信満々に言うな。ガオシュン。はい。Buset, dipaksa. 一夜漬けでもできるかどうか食べて検証するつもりだったのに。気を取り直して。Sempat-sempatnya cok ngejokes di tengah-tengah penjelasan anjir. Oke, berarti aku mulai paham. Asinan rumput lautnya ndak diproses dengan bagus, jadinya racunnya tidak hilang. Isi. もしそうでないなら、食べる習慣のない地方から取り寄せれば危険性が高いのは当たり前です。わかりました。ここにいる者たちは賢い。これ以上言う必要はないだろう。とりあえずは一件落着かな。Nice. Ya tangannya iseng. Iseng banget deh. 結局犯人は倒れた役人の弟で。Kelihatan dari gelagatnya cok. 見つけたところで自分が勝ったと白状したそうです。Dari gelagatnya udah aneh cok. 動機は次男の自分がないがしろにされて長男を邪魔に思ったからだそうです。よくある話です。でもそんな浅はかな理由で殺人を犯そうとした男がどうやって海藻の毒を知ったんでしょう。Oh, dari preview kemarin. Dari orang yang sama yang kasih garam di ininya siapa gitu. Dimasukin garam ke araknya siapa gitu, aku lupa. Masih loh. 役所にしようか、眼薬にしようか。おかえりなさいませ。おかえりなさいませ。Kenapa berhenti dong? 私のせいじゃん。Tiba-tiba begitu. お疲れのようですね。仕事が溜まってるんだが、どうにも馬が合わない相手がいて意見が違ってしまうのだ。天使様にも苦手な方がいるのですね。
相手は頭の切れる軍部の高官だ。家柄は良 Kenapa い。 dia kaget? 40を過ぎて再退もせず、甥子を養子にとって家の管理を任せている有名な変人だ。40を過ぎた軍部の高官で変人。 Kenapa tuh? 興味のあるものといえばもっぱら Kayak si Momo mikirin sesuatu gitu loh. 難癖をつけては突撃してきて案件の判を押すのを先延ばしにしてくる。どうも標的にされたらしい。このところ毎日執務室に居座られて。 Ya, dia mikirin sesuatu ini mah kalau dia kayak begitu. 忘れよう。 Ah, lama langsung dilupain. ろくなことにならない。 Oke. Baru tadi aku bilang dipikirin langsung dia lupain, Cok. 忘れたところでいつもの嫌な予感は当たるのだが。案件はもう通ったはずですが。冬に花見は難しい。 Nah ini, ini. Silakan ya. この男の名はラカン。軍師をやっている。どうやら突っかかってくる理由は、六将官に縁のあるマオマを下女にしたことにあるらしい。Aha. そういえば、六将官に昔 Oh, dia juga punya kenalan di sono. 意外な話だ。色事など全く興味ないのかと思っていたが、どんな妓女ですか？つい聞いてしまった。いい妓女でしたよ。碁と将棋が得意で、将棋では勝てるが、碁では負けてばかりだった。 Yang bisa main itu sih ini kan siapa sih Pairin ya kalau tidak salah ingat. Atau Otelo yang dia mainin. Lupa ingat aku. もう会えないだろうと身請けも考えましたが、世の中うまくいかないものでね。物好きの金持ちが2人競い合うように値を釣り上げていった。それは時に妓女の身請け金は利休が一つ立つほどの額になるという。変わり者の妓女でしてね。しかしそんな話をして何が言いたいのか。芸は売れど身は売らず、それどころか客を客とも思わない。客に茶を継ぐ時も下船のために施しを与えるような尊大な目で見ておりました。しかしそれにうつつを抜かす者ずもいるもので、かくいう私もその一人なのですが、背筋にゾクゾクっとくる感覚がたまらないものでして。 Kenapa ini mau dah? Rasa merinding. どうしてみたいと思っていたものですよ。結局その妓女を諦めきれず、仕方なく少々汚い手を。Cara licik. Cara licik apa, Cok? 手が出せないなら安くなれば問題ないわけでして、希少価値を下げたんですよ。どんな方法か知りたいですか？ここまで来てもったいぶるのですか？まあその前にちょっと食べ物があるんですが。何ですか一体？そちらに最近入った下女というのがなかなか面白いようで、妙に謎解きが得意なようですな。Tertarik juga, silakan. 私の知人に宮廷御用達の彫金細工師がいたんですよ。そいつが先日ぽっくり行ってしまった。ちゃんと後継者を指名しないままにね。奴には3人の子供がいて弟子にしていたんですが、秘伝といえる技術を伝えぬまま行ってしまったのが不憫でね。きっと彼の思わせぶりな遺言が何かの手がかりだと思うんです。それが引っかかっていてね。何が言いたいのでしょうか？いや、何大したことではない。その秘伝の技術を知る術がないかと思ったまでです。例えば頭の回るそちらの調べてくれやしないものかと。 Secara halus dia nyuruh loh. Halus loh cara nyuruh. とりあえず話だけでも聞かせてもらえないでしょうか？よく降るな。
Oke, habis. Ya, seperti yang kita lihat tadi, mau dalam tanda kutip berhasil menyelesaikan sebuah kasus tentang makanan yang beracun, dan kasusnya udah 2 kali terjadi dengan gejala yang sama. Dan mau berhasil menyelesaikan masalahnya yang ternyata penyebabnya adalah rumput laut asin yang beracun namun tidak dikelola dengan bagus. Makanya racunnya masih ada dan bikin pemakannya itu jadi kejang-kejang dan langsung koma. Dan untuk preview selanjutnya, kalau dilihat tadi dari beberapa scene pembicaraan terakhir itu, silakan nyuruh si Jinshi buat nyuruh si Momao buat nyelidikin sebuah kasus di mana ada pandai besi yang tidak sempat nurunin kemampuannya dia, kemampuan turun-temurun dalam keluarganya ke ketiga anaknya dan sepertinya silakan nyuruh apakah ada cara buat mengetahui skill turun-temurun dari si orang tuanya yang udah meninggal gitu. Apakah ada cara buat mengetahui hal itu? Dan ya, kita lihat aja mungkin di episode selanjutnya Momo bakal berusaha untuk memecahkan misteri atau teka-teki yang ditinggalkan oleh si pandai besi. Jadi oke lah teman-teman, mungkin sampai di situ dulu untuk episode berapa ini? 15? Ya kayaknya 15 deh. Untuk episode 15 dari Kusuria no Hitoryugoto. Jika teman-teman suka dengan gameplay seperti ini, silahkan teman-teman like, comment, dan subscribe. Apabila sudah, silahkan teman-teman nyalakan lonceng notifikasinya agar selalu mendapatkan updatean terbaru dari saya. Terima kasih telah menonton. See you next time and dadah.